सहना भवतु सहनौ भुनक्तु सह वीर्यंकरवावहै तेजस्विनावधीतमस्तु मा विद्विषावहै। ओम शांति शांति शांति। नाम संकीर्तनं यस्य सर्वपापप्रणाशनं प्रणामो दुःखशमनस्तं नमामि हरिं परम्। नमस्कार, स्वागतम्। अद्यतनी कक्षा वर्तते षट्चत्वारिंशदुत्तरचतुश्शततमी 446th क्लास्। आगस्ट् मासस्य 30 दिनाङ्कः अद्य। किं कृतम् अस्माभिः? श्रीनिवासः स्मर्यते। श्लोक 16 अध्यायस्य 15 श्लोकः पठितः गीतायां। तस्य पदच्छेदः, पदपरिचय, आकांक्षा, अन्वयार्थः, पदार्थः, भावार्थः एते सर्वेपि समाप्ताः आसन् गतकक्षायाम्। अद्य तु केवलं व्याकरणांशाः अभ्यासः करणीयः शेषः वर्तते। अभ्यासः 48 अभ्यासः करणीयः वर्तते। So we have done up to Bhavartha in the previous class. We are going to see the Vyakarnamshas and the exercises of the poem 15 of the 16th chapter of Gita. Nidarshanam Vyakarnamshaha Sandhi. Adhyobhijanvan Konyosti. We also visarga. Sadrusho Maya मोदिष्य इत्यज्ञान विमोहिताः। यलोपसन्धिश्च, that is yalopa means lopah shakalyasya, because modishya is then a modishya iti, then it becomes modishya iti. Samasaha एक एव समासः। अज्ञान विमोहिताः न ज्ञानम् ज्ञान विमोहिताः इति। अज्ञानेन विमोहितः ते जनाः ये अज्ञानेन विमोहिताः सन्ति इति। कृदन्तद्वयम् आढ्यः उपसर्ग ध्यय इति धातुः कप् प्रत्यय। इर्रेग्युलर अफिक्स इति कथ्यते। क इत अध्ययिक धकारस्य ढकारः भवति अत्र। सो वी हैव आढ्य। ऊह हकारस्यापि ढकारः भवति। ऊह वह बिकम्स ऊढ। सो दैट इज observed. Sadrushah samanam samanasya sadesha. Samanasya sa adeshah. Sadeshah. Sa is adesha, a substitute here. Samanam darshanam asya. Drush kai. From kai you get samanasya sadesha. So sadrusham. So you get sadrusha shabda like this. Vimohitaha vi moha iti dhatu muhyati. Yeah, muhyati, muhyata, etc. Diktanta vimohita. Evam krudantarupa trayam asmavi drushtam. Idanim ekameva taditantam abhijanavan. So, karakam tulyarte trutiya. In tulyartha, in the samanartha, you use trutiya vibhakti. Maya sadrushaha. Ramena sadrushaha. Tulyarte trutiya. Krishnena sadrushaha anyaha devaha nasti iti. Gitaya sadrushi anya gita nasti. Gitaya sadrushi न सदृश तत्र स्त्रीलिंग
स्त्रीलिंगत्वात् गीतया सदृशी अन्या गीता न वर्तते पृथिव्यां तत्र बह्व्यः गीताः सन्ति मंकी गीता गणेश गीता शिव गीता एवं रूपेण तत्र पुराणेषु बह्व्यः गीताः उपलभ्यन्ते परन्तु अनया गीतया सदृशी गीता अन्या न विद्यते सो तुल्यार्थे तृतीया सदृशी अनया गीतया अस्याः गीतायाः भगवद्गीता इति विशेषनामधेयम् अस्ति भगवता स्वयं भगवता परमात्मेन गीता अतः भगवद्गीता इति नामधेयम् सो वी हैव ऑलरेडी ऑब्जर्व्ड we also observed samanasya sadeshah sa is the substitute for samana shabda substitute is sa in the above so therefore we have given the vigraha vakya samanam darshanam is equal to sadrusha etc abhyasa ashtachatvarinshaha idanim 48 make a correction there as usual shloka in the book is 58 ashta panchashattamah प्रश्नानाम् उत्तरं लेखनम् अन्यः केन सदृशः नास्ति केन इदानीं किञ्चित् विस्मृतम् अस्माभिः किं पठितं गतकक्षायामिति तत्र स्मरणम् आवश्यकं स्मारणम् अत्र श्लोकं दृष्ट्वा उत्तरं वदतु न केन इति प्रश्नः अस्ति अन्यः केन सदृशः नास्ति which another person is who else is not equal with whom maya अन्यः केन सदृशः न अस्ति who else is not similar with whom who is not similar with whom that is the so maya answer is maya tritiya अस्मत् शब्दस्य तृतीया जानाति खलु मया आवाभ्याम अस्माभिः अहम दास्यामि इति कीदृशः जनः वदति व्हाट टाइप ऑफ पर्सन इज सेइंग दिस आई विल गिव अहम दास्यामि इति कीदृशः जनः वदति श्लोके दास्यामि इति अस्ति खलु यक्ष्ये दास्यामि मोदिष्य इति अज्ञान विमोहिताः कः वदति अज्ञान विमोहितः वदति जनः वदति अहम दास्यामि इति अज्ञान विमोहितः जनः वदति आढ्यः इत्यस्य कः अर्थः आढ्यः इति पदस्य कः अर्थः तत्र पूर्वम् उक्तः खलु धनी अथवा संपन्नः धनी संपन्नः आढ्यः नाम संपन्नः धनी धनवान् इति एवं प्रथमांशः समाप्तः द्वितीय विग्रहवाक्यं लेखनम् अज्ञान विमोहितः तत्र दत्तमस्ति उदाहरणत्वेन अज्ञानेन विमोहितः अज्ञान तृतीया प्रथम शब्दे तत्र आदिम शब्दे तृतीया काम विमोहितः एवमेव सिमिलरली हाउ डू यू गिव द विग्रह वाक्य एनालिटिकल सेंटेंस पुट काम इन तृतीया यदि अज्ञान विमोहितः अज्ञानेन विमोहितः भवति कामेन विमोहितः भवति सौंदर्य विमोहितः डिल्यूटेड बाय ब्यूटी सौंदर्येण विमोहितः पुनः सौंदर्य शब्दे तृतीया ऐश्वर्य विमोहितः डिल्यूटेड बाय प्रॉस्पेरिटी ऐश्वर्येण विमोहितः रूप विमोहितः रूपेण विमोहितः डिल्यूटेड बाय ब्यूटी और फॉर्म सौंदर्य हैज ऑलरेडी कम माया विमोहितः मायेन इति न वक्तव्यम् अज्ञानेन कामेन सौंदर्येन ऐश्वर्येन रूपेण मायेन सो डोंट मेक दैट मिस्टेक मायया मोहितः माया मोहितः विमोहितः डिल्यूटेड बाय द माया सो एवरीवेयर यू हैव पुट तृतीया इन द लास्ट शब्द व्हिच इज माया शब्द आकारांत स्त्रीलिंग शब्द देयरफॉर मायया
Vimohitaha is the Vigraha Vakya. So that is very simple. Trutiyamsha Visandhim, disjoin this. And this are 2, 3. Adhyo Abhijanavan is done. Abhijanavan. Ko Anyaha. Kaha Anyaha becomes Ko Anyaha. Anyosti. Anyaha Asti. Dhanyoham. Dhanyoham. Ayam. I said aham. Dhanyoyam. Ayam. Generally we say Dhanyoham. Dhanyo, Dhanyaha aham we say. Dhanyoyam. This person is blessed. Dhanyaha ayam. Ayam Purushaha Dhanyaha Asti. Iti. Sarvatra Visarga Sandhi eva. Kaha Anyaha Anyaha Asti Dhanyaha Asti Ayam iti. Punaha. Okay. Kakha. Sandhi again. Ityajnana vimohitaha is broken as iti ajnana vimohitaha. Ityabhijanavan plus abhijanavan. Yanadesha sandhi. Bhavatveva. Sorry. Bhavatyeva. Yanadesha sandhi. Bhavati eva. Hasatyeshaha. Asati eshaha. Eshaha asati. This person laughs. Yadyapi plus api. This is a very common usage. Yadyapi bahunadhishe pataputra vyakaranam iti प्रारंभे मया उक्तं कश्चन श्लोकः उक्तः. यद्यपि बहुनाधीशे बहु न adhishe. Yadyapi, even though you don't study much, tathapi still patha putra vyakaranam. Hey putra vyakaranam patha. Swajano swajano mabhut. Swajana iti kathane swajana yadi uchcharitam uchcharitam bhavati tarhi tatra pramada bhavati. Artha pramada. Swajana swajano mabhut sakrut shakrut iti. Sakruti iti vaktavye shakrut yadi uktam bhavati tarhi tatra mahan artha bhedah bhavati. Sakrut iti ekavaram, swakrut iti shakrut nama kaudang jantoho tatra. Evam swajana sakalam iti vaktavye, if you, it has to be said sakalam. If your vyakarana is not good, then you say shakalam. Shakalam, it becomes species. Swajana becomes shwajana, dog. Shwajana means dogs, children. Swajana means one's own people. So the stress there in the poem is given on the ucharana part of it. How the sa, sha and sha should be perfectly pronounced. So therefore that you need to learn vyakarana. That is yadyapi. So I am reminded of that beginning sloka. Chaturtamshaha Srinivas uchitam yojanam. Adhyaha join dhani. Dhani. Sadushaha tulyaha. Yakshye antima, fifth. Yajanam karishye. Yakshye iti. Iti prathama. Evam iti. Evam. Ajnanam avidya. So very simple. Adhyaha dhani sadrusha tulyaha yakshe yajanam karishye iti evam ajnanam nama avidya. Uchitam melanam. Again yojanam melanam. Same thing. Abhijanavan. Acha. Okay, what it is like? Is it Tinganta, Sarvanama, Tatitanta, Avyayam, Krudanta? Okay, you go to next. Vimohitaha, you can do this. Vimohitaha, what is it? Avyayam? Kimetad avyayam asti? Nasti. Tarhi Tingantam nasti. Sarvanama nasti. Taditanta nasti. Vimohita. Krudanta. Vimuhya. Muha-tanta. Ita Purvam Dustam, na? You have already seen on page 263. Vimuha-kta. It is ktanta.
मोदिष्ये, it is a verb, na? It is a verb, tinganta. So first one, tinganta. Any verb is called ting, Srinivas. You are forgetting this technical term. Subantam means noun. Sup. Subanta literally, technically means any noun. Tingantam means any verb. Sup tingantam padam. So a word is that which is ending in a, which is a noun is called a word. A verb is also called a word in Sanskrit grammar. Padam. Sup ting antam padam. If it is to be designated as a pada, it has got to be either a subanta or tinganta. Tinganta means verb. Subanta means sup anta subanta is noun. Su, aujas, am, shat, tabhyam, bis, etc. They are technically, that is Paninian Paddhati. So where the pratyayas are attached to the deva shabda, then devaha, devo, devaha, you get it. So that is subanta. Ting, ti, jas, anti, etc. The ti, ting is also termination for used for these dhatus. So that is the difference. So ting means verb, remember. So modishye, future tense verb. Kaha, sarvanama. Iti, avyayam. Now what is left out? Tatitanta. Tatitanta. So I am just showing another way of trying to understand this. Abhijanavan is tatitanta, vimohitaktanta, modishye, future tense, tinganta, kaha, sarvanama, iti, iti, avyayam. Yato udaharanam riktasthanam purayat. Now, saha maya अस्मत् शब्दस्य तृतीया विभक्तौ तत्र प्रयोगः सदृशः अस्ति. Because तुल्यार्थे तृतीया is there, na? For that is giving some practice here. सह मया सदृशः अस्ति. He is equal to me. सह मया सदृशः तुल्यः अस्ति. He is equal to me. सा put Sita in तृतीया now. सा सीतया सदृशी अस्ति. One more, okay. Arjuna Indrena Sadrushaha Asti. Arjuna is equal to Indra. Sa Sitaya Sadrushi Asti. Watch this, we have already seen that. Gitaya Sadrushi Anya Gita Nasti, I said, na? Sadrushi. So Sadrusha Shabda is Visheshana Shabda. In Pullinga it is like Akaranta Pullinga Shabda. In Strilinga it is Akaranta Strilinga like Kanya Shabda. When it is Napumsaka it is like Vana Shabda. एतेन सदृशं पुस्तकम् अन्यत् नास्ति. श्रीनिवास, एतेन भगवद्गीता संग्रह नामक एते नामक पुस्तकेन एतेन अन्यत् पुस्तकं सदृशं अन्यत् पुस्तकं नास्ति. सो सदृशं नपुंसके, सदृशः पुल्लिंगे, सदृशी इति स्त्रीलिंगे. दैट यू शुड. गुरुः डैश देव देवेन गुरुः देवेन सदृशः अस्ति. टीचर इज इक्वल टू गॉड. गुरुपत्नी मातृ सदृशी अस्ति. मातृ शब्दस्य तृतीया स्मर्तव्यम्. न महान् प्रमादः. मात्रात् तृतीया मातृशब्द. माता मातरौ मातरः प्रथमा. मातरं मातरौ मातृः इति द्वितीया. संबोधनं न कथयामि. हे मातः हे मातरौ मातरः इति. इदानीं प्रथमा द्वितीया. मातरं वन्दे मातरम् इति. मातरं मातरौ मातृः. तृतीयायां मात्रा इति भवति. मातृ किमुक्तं भवता? मात्रा न स्पष्टमुक्तम्. अतः मात्रा पित्रा. पितृमातृ शब्दयोः समान तत्र अस्तित्वम् अस्ति. यथा पितृशब्दः भवति तथा मातृशब्दः भवति. भेदः तु एकस्मिन् स्थाने भवति. द्वितीया बहुवचने. द्वितीया बहुवचने पितृशब्दस्य पितॄन् इति भवति. मातृशब्दः मातृः इति भवति. अन्यत्र न कुत्रापि भेदः वर्तते. नोवेयर दे आर dissimilar, they are same
So if you learn Pitru Shabda, you are learning automatically Matru Shabda, keeping in mind the one dissimilarity. Dvitiya Bahuvachana with Matruhu. So here Guru Patni Matra Sadrushi Asti. That means teacher's wife is equal to mother. Guruhu Pitra Sadrusha Asti. So teacher is equal to father. So like that you can add some more also. So rapidly Indrena, Sitaya, Devena, Matra Pitra. Saptamamsha. Riktasthanam Yathodaharanam Purayata. Okay, how many are there? 5. One is done. Mud Atmanepade Lut Uttama Purusha Ekavachane Modishe Bhavati. Haniti Dhatuhu Atmanepade Lut Bhavishyat Kale Uttama Purusha Ekavachane Kim Bhavati? यदि मुद् मोदिष्ये भवति हन् होनिष्ये न भवति हनिष्ये इति भवति हनिष्ये I will kill हनिष्ये हन्मि वर्तमान लट् लटि हन्मि हन्वः हन्मः इति भवति हन् धातु हन्ति हतः ग्नन्ति लटि if you remember the present tense third person हन्ति हतः ग्नन्ति हन्ति इति बहुवचन शब्दः श्रूयते तत्र हन्ति इति एकवचनमस्ति हनिष्ये I will kill. ओके दा आत्मनेपदे किं भवति उत्तमपुरुषे द्विवचनम् ओ द्विवचनम् ओके उत्तम दास्ये दास्यावहे दास्ये इति एकवचनं दास्यावहे दास्यामहे दान धातु धातुः उभयपदी अस्ति अयं धातुः उभयपदी परस्मैपदे वर्तते आत्मनेपदे वर्तते अत्र आत्मनेपदे प्रश्नः अस्ति आत्मनेपदे द्विवचनं सो दास्ये दास्यावहे हनिष्ये दास्यावहे दास्यति दास्यति दास्यामि परस्मैपदे दास्यावः हाँ दास्यावः दास्यामि दास्यावः दास्यामः दास्ये दास्यावहे दास्यामहे. So for this you need to refer Shabdamanjari. Shabdamanjari Dhatu Manjari. Dhatu Manjari. What is next? Yaja. We have already got it. Atmanepade Lrittu Uttama Bahuvachanam. Ekavachana is given in the book Yakshe. In the sloka it is there. Yakshe. Yakshe, Yakshavahe, Yakshyamahe. We will sacrifice. Yakshe is there already. Yakshavahe, Yakshamahe. पुनः अन्ते प्र इति उपसर्ग पूर्वकात् आप धातुः आत्मनेपदी लृट् उत्तम पुरुष एकवचनं प्राप्स्ये स्ये प्राप्स्ये अहं प्राप्स्ये लप्स्यामि इति लप्स्ये प्राप्स्ये नाम लप्स्ये लभ धातु यदि भवति लप्स्ये लप्स्ये प्राप्स्ये प्राप्स्यावहे प्राप्स्यामहे. Or do you think difficult? Maybe written out later. Now repeat once now. Second one is hanishye. Third one is dasyavahe. Dan dhatu uttama purushe dvivachana rati bhavishyat kale dasyavahe. And the yajat dhatu will become, already we have one rupa given. Yakshye. Yakshavahe, Yakshamahe. Bahuvachanam is asking. Uttama Purusha Bahuvachane Yakshamahe. Vayam Yakshamahe. We will sacrifice. Pra iti upasarga purvena aap dhatoho atmanepade lut prapsye iti bhavati ekavachane. Prapsye, prapsyavahe, prapsye ekavaram likha. Prapsye ekavaram.
spell that? Nothing, no? Yakshyavati. This is Bahuvachana. Uttama Purusha. किमस्ति अनन्तरम् अष्टमम् अनुग्रहं कृत्वा लोकात् क्रियापदानां सकलं क्रियापद What are the verbs? क्रियापदास आद्यो विजनवान् अस्मि अस्मि इति एकं क्रियापदम् अस्ति इति अन्यत् यक्ष्ये इति अन्यत् दास्यामि इति उद्दिश्य इति अन्यत् ओके यू हैव टू पिक अप अस्मि अस्ति 2 यक्ष्ये 3 दास्यामि 4 मोदिष्य इति 5 verbs are there. So first you take asmi, a very simple sentence you can make. Aham Samskrita Vidyarthi Asmi. You have to say, not me. Aham Samskrita Adhyapakaha Asmi. Aham Samskrita Adhyapakaha Asmi. Samskrita Adhyapaka, if I make a savarna, Samskrita Adhyapakaha Asmi. Aham Brahmasmi, ready-made sentence. Mahavakyam. Aham Brahma Asmi, Brahmasmi. Aham Guru Asmi, Aham Manavaha Asmi, Aham Bhaktaha Asmi, Aham dash Asmi. Anything you fill in, right? Then Asti. Anything, simple sentence. Asti, there is. Devaha asti. Ishvaraha asti. Purushottamaha asti. Paramatma asti. Kim? Kalam. Kalam iti na. Lekhani asti. Ankani, pencil. Ankani asti. Ankani iti strilinga shabdaha. Lekhani iti ikaranta strilinga shabdaha. लेखनी अस्ति पुस्तकम अस्ति वर्षम अस्ति प्रावुरुड अस्ति एनीथिंग अस्ति ईश्वरः अस्ति इति यः कथयति सः आस्तिकः ईश्वरः न अस्ति इति यः कथयति सः नास्तिकः. Then what shabda? Maya vimohitah purushah aham yakshye iti kathayati. Maya vimohitah purushah aham yakshye iti kathayati. Anantaram? Dasyami iti दा धातोः रुटि उत्तमपुरुषे एकवचन प्रयोगः. अहम तुभ्यं श्वः और परश्वः अहम परश्वः तुभ्यं धनं दास्यामि. अहम परश्वः तुभ्यं धनं पुस्तकं दास्यामि. अहम तुभ्यं पुस्तकं परश्वः पुस्तकं दास्यामि.
अनन्तरं मोदिष्ये मायायां पतितः पुरुषः उत्तमपुरुषप्रयोगः मोदिष्यति. इफ यू वांट टू पुट इट, मायायां पतितः पुरुषः मोदिष्यति. अहं न मोदिष्ये. ओके, डन. माया विमोहितः पुरुषः मोदिष्यति. न अहं मोदिष्ये. नाहं मोदिष्ये. So you can make that very sentence. Maya vimohita purusha modishyate na aham modishye. Over. So what do you want me to write? You repeat now. First verb. Abhyasa sankhya. अस्मि इति. अहं अहं संस्कृत छात्रः अस्मि. And then you go on making any other ones. Asti. Say, Ishvaraha asti. This is very simple exercise. But we said, Yaha Ishvaraha. I am writing Ishvara in two ways. ईश्वर अस्ति इति कथयति. सः स आस्तिकः. Another sentence. Next. माया विमोहितः. It is coming down. पुरुषः अहं यक्ष्ये. यक्ष्ये इति वदति. What is that? अस्यामि. किम् उक्तम्? अहं परश्वः तुभ्यं पुस्तकं दास्यामि.
मोदिष्यति place has come. Aham modishye. Is it visible? Aham modishye. Ekavaram patati. If you want, you can make sandhis also. Aham Samskrita Chatrosmi. Ishvarosti. Ishvaraha asti. Like what we have done. Not Ishvaro asti. Okay, Srinivas. Evam. अनन्तरं श्लोकः पञ्चश्लोकाः लङ्घिताः सन्ति. 5 poems have been skipped here. 15th sloka we have come to 21st sloka now. Because of abridging, not in detail, Sangraha, this is called Gita, Bhagavad Gita Sangraha. So, pancha shlokaः atra लङ्घिताः, they are skipped. श्लोक संख्या इदानीं 21तमः. श्रीनिवास पठतु. कामक्रोधस्तथा लोभस्तस्मादेतत्त्रयं त्यजेत्. सो सुस्पष्टमस्ति तत्र, पदच्छेदं करोमि. त्रिविधं नरकस्य इदं द्वारं नाशनम् आत्मनः कामः क्रोधः तथा लोभः तस्मात् एतत् त्रयं त्यजेत् इति तत्र आज्ञा वर्तते. अन्ते त्यजेत् मानवः. एतत् त्रयं किं त्यजेत्? एतत् त्रयं त्यजेत्. एतत् त्रयं नाम किं? कामः क्रोधः लोभश्च इति. पदच्छेदः समाप्. पदपरिचयं. त्रिविधं नरकस्य इदम् एकवचनम्. इदम् इमे इमानि. इदम् इमे इमानि. द्वारं प्रथम. नाशनम् आत्मनः. कामः अकारान्त पुल्लिङ्ग. क्रोधः तथा लोभः तस्मात् एतत्. अत्र द्वितीय एकवचनम् अथवा इट कैन बी प्रथम आल्सो. एतत् एतत्. श्लोके तु द्वितीयायां. त्रयं त्यजेत्. विधिलिंग. पोटेंशियल मूड. त्यजेत्, गच्छेत्, पठेत्, लभेत एवं रूपेण. आकांक्षा अस्ति. देयर इज. किम अस्ति? व्हाट इज देयर? डिस्ट्रक्शन इज देयर. किम नाशनम अस्ति? व्हाट डिस्ट्रक्शन इज देयर? The entrance is the destruction. Kim dwaram nasanam asti? What type of entrance is destruction? This entrance is destruction. Kasya idam dwaram nasanam asti? Of what this is the destruction? Door of destruction. Narakasya. This door leading to the naraka is destruction. Narakasya idam dwaram kati vidham. How many types is the
way to the hell of three types, trividham. Trividham dwaram kim. What are the three types of doors? Kama, lust, krodha. Krodha, what I said earlier? Wrath, not kopa, not anger. Lobha, greed. Iti, thus. Idam, this. Narakasya trividam dwaram. This is the three-way, you can say, three ways to hell. This is the three-way to hell. Narakasya idam trividam dwaram kasya nasinam asti. This three-way to hell is the destruction of whose destruction it is? This triad way leading to hell is the destruction of the self, atmana, of the soul, of the self. Tasmat kim kuryat. Then what should one do? Therefore, one should leave this combination of three. What is it? Triad, threefold. Therefore, this threefold dwara should be abandoned. Tasmat kim tatrayam tyajet. Therefore, what this threefold should be left? This threefold, namely kama, krodha, lobha, lust, wrath, and greed, should one forsake. Kimartam tyajet. What for should one forsake? Nashakaranat. This should be abandoned because of self-destruction. Okay. Anvayartham Srinivas. What is it? Trayam means threefold. Sorry. Triad also. Triad. Triad. Angla Bhashayam. Trayam means triad. Threefold. Kamaha, lust. Krodha, greed. Wrath. And then lobha is greed. Idam trividam, this threefold. Narakasya dwaram, way to the hell. Atmanaha nashanam. This is the self-destruction of the person. Therefore, tasmat etatrayam, this threefold, tejet, one should give up. This is the Anvayartha. Srinivas, Padartham Pasha. Kamaha, Vancha, Krodhaha. I think Manyuhu is better. Manyuhu. Krodhaha, Kopaha, Manyuhu. Wrath, anger. Remove this anger here. Put wrath in English in the book also. Tatha. Tena prakarena. Lobhaha. Lipsa. Trishna. Lobhaha now Trishna. Idam trividam. Etat triprakarakam. Narakasya. Naraka kutra vartate? Narakam adha vartate. Adholokasya. Dwaram kapataha praveshasthanam. Kapataha praveshasthanam. Atmanaha jivatmanaha swasya nashanam vinashakam. Tasmat karanat. Because of this reason, etatrayam imani trini sarvanartha moolam. Etatrayam means sarvanartha moolam etatrayam. So this is the total destruction. This is all destroying thing. Imani trini, this triad, these three, whatever it is. Tyajet, munchet, varjayet. Idam tritayam varjayet. Trayam tritayam, Srinivas. Trayam tritayam, both are same. Bhavartham in that question. Kamaha asha itina atyasha.
दुराशा आशा आशा तो वस्तुतः स्वच्छा वर्तते. इट इज गुड. आशा वी शुड हैव, नॉट द काम. काम इज दुराशा. कोपः मन्युः लोभश्च इति एतानि. दीज आर नरकस्य त्रीणि द्वाराणि. दीज आर द थ्री गेट्स टू द entrances to the hell. जीवात्मानं, the individual soul, नाशयन्ति, they destroy. अतः therefore मनुष्यः, man, कामं क्रोधं मन्युं लोभं च परित्यजेत्. Therefore man should give up these three, all starting from where? Kama. And how is kama born? Again Gita is pramana. ध्यायतो विषयान् पुंसः संगस्तेषु उपजायते. ध्यायतः विषयान् ध्यायतः पुरुषस्य विषयेषु संगः संजायते. संगात् संजायते कामः. अयं कामः संगात् संजायते. कामस्य मूलं संगः. संगस्य मूलं विषय ध्यानम्. विषयेषु चिरंतन ध्यानम् यदि वर्तते संगः उत्पद्यते. संगात् कामः उत्पद्यते. कामात् लोभ क्रोधः उत्पद्यते. क्रोधात् जानाति भवान् तत्र श्लोकद्वयम्. अन्ततो गत्वा प्रणश्यति इति भवति. So therefore these three should be, kama should be abundant, not hope. Asha is not that correct. Asha. So okay, this triple is the gate of hell, destructive of the self. Triple is this gate of hell, destructive of the self. Lust, anger, wrath and greed. Therefore should one abandon this. It's okay. This is the threefold gates. I mean, threefold gate to the hell is better. This is the threefold gate to hell that brings ruin upon the self: passion, wrath and greed. So some translation is better. For kama, passion is also there, lust, passion. Therefore one should renounce this triad. Nidarshanam, Srinivas, Sandhi, Trayam, Narakasyedam, Krodhastata, Lobhastasmadetattrayam, Lobhaha, Sarga, Jashtva Sandhi, Samasa Eka Eva Samaha, Trividham, Yasya Tat, Trayaha Vidaha, three ways, varieties. That which has three ways or varieties, that is called Trividham. Krudanta Shabdaha, Narakasya, Nru. No, Nru iti Shabdaha. Nru. Oh, this we have not come across. Na, Naro, Naraha, Nrusimha. Nrusimha Shabdam Janati Karo. Nrusimha. Nrusimha. Narasimha, Nrusimha, Samana. Nru Shabdaha Bhinnaha Asti. Na iti prathamayaam tasya ekavachane nrushabda na narau naraha. Naraha iti bahuvachane bhavati. Yadi kaschid vadati naraha gachanti atra dosha vartati iti kaschana vadet. Somebody may say there is a mistake here, but somebody may argue it is correct. If the same sentence is said, Naraha Gachanti, Naraha Gachati, nobody disputes. If I say Naraha Gachanti, then dispute comes. Oh, this is wrong, somebody will say. Who will say this is wrong? A person who has no knowledge. Nushabda Vimohitaha Purushaha Katati. Nushabda Vimohitaha Purushaha Naraha Gachanti iti Vakyam Ashuddham iti Katayati. यतो हि स न जानाति नृशब्दस्य बहुवचने नरः इति रूपमस्ति इति. ना नरौ नरः. रिमेंबर दिस. ना नरौ नरः. नरम नरौ नृन्. नृपालः. We have so many words. नृपतिः. नृपति शब्द. नृसिंह. नृपतिः. So there. Where are we?
ना नरौ नरः नरं नरौ नॄन् नृ नृभ्यां नृभिः नृ नृभ्यां नृभ्यः नुः नृभ्यां नृभ्यः नुः नृभ्यां नृणां नुः नुः षष्ट्यां नुः नृोः नृोः नृणां टंग ट्विस्टिंग नृणां नरि सप्तमी नरि नृोः नृषु अहं पौरुषं नृषु इति गीतायाम् अहं पौरुषं नृषु नरेषु इति नरि नृोः नृषु इति रूपाणि न नरौ नरः प्रथमायां न नरौ नरः एकः न तत्र अस्ति one person is there ekah na I taught you one prahelika ekona vimshatihi snatum sarayum gataah ekona vimshatihi snatum sarayum gataah ekona that means it looks one less 20 people went to bathe in the Sarayu river. Punarvimshati ragata, again 20 came back. Tatra eka makaragrasta, something is there. Punarvimshati agata. So it is a riddle, prahelika on Shabdas only. You say first 19 people went, one fellow got caught by Makara, crocodile, and again 20 people came back. What is this? 19 you say, one is caught by the crocodile, then 20 came back. Eko na, ekah na, nrushabdasya prathamayam prayoga. One man, vimshatihi striyaha, eko na vimshati striyaha, snatum sarayum gataha. That is the first line. One person, one male person, 20 females went to bathe in the Sarayu river. Tatra ekaha, tatra eka or ekaha, whatever it is, makaragrastaha. There one fellow was caught by tatra eka, okay, one lady, eka stri, makarena grasta asit. Punaha vimshatihi agata. Again 20 people came back. So there, this riddle is there. One ekona vimshatihi striyaha. It looks as if ekona vimshati, 19. It's apparent, I mean, misleads while reading. So you got the Nru Shabda, Srinivas? Narakasya, Nru, Vui, Un, sorry. Aka is the Aditya, so it is Naraka. Nashanam, Nash, Dhatu. Niche is Preranartha, Lut, you know the Lut, Karaga, Nashanam. Kamaha, Kam, Dhatu. Kam, it becomes to desire. Kamayate, Kamayate, Kamyate, etc. Then Lobha, Lubha, Ghai, Lobha. Atmanaha, Ata iti dhatu. Manin, from which you get man only. From manin you get only man. So Atman you get. Ata dhatu, sorry, Ata iti dhatuhu, Atati iti bhavati. Srinivas, Ubhayapadi asti. Atati, Atate. To go constantly, walk. If you remember, the definition of Atma is also sometimes Vyutpatti. Atati iti Atma. Ekasmat sharirat anyam shariram. Anyat shariram prapnoti. Ekasmat sharirat anyat shariram anyam deham prapnoti iti Atma. Atati iti Atma. So, atatu, move. Atamanin, Atman, Nakaranta Shabda. Taditanta Srinivas. Tatha, Tat, Thal. We have already come up. Thal. Trayam. Now, there is a mistake here. It is not Drihi, Trihi. 3 plus Ayach.
Pratyaya Srinivas. IH. It becomes Tris and Trihi. Trayam. 3 plus IH. But for the beginners, this is somewhat, I feel, higher dose only, this kind of analysis. You have to know now and then later go to study separately the Pratyaya Srinivas. So it is not 3 Dri, it is 3 IH is better, Srinivas. Then Karakam. Karmani Shashti, Atmanaha. So sometimes we use Shashti Vibhakti in karma, karmartha. What is the karma? Atma is the karma. So in Atma Shabda you have got Shashti here, Atmanaha. Atmanam na, Atmanaha, Nashanam. Vitpatti, Narakam, the derivation is given here. Srinivas? Nru iti dhatu asti naye. Nru, narati, runati. There is another way of understanding this, Srinivas. Nru iti dhatu asti. Nru, dirgha. Naye, narati, runati. There are 2 ways of deriving. Narati, narataha, naranti. Nrunati, nru, etc. Nrunitaha, nrunvanti, etc. Narati is simple. Narati means to carry, lead. Narati iti. Narati iti, narakam. That is Nrunati klesham nayati. What does it take to? Nrunati means narati or nayati klesham. It leads to klesha, difficult. Iti narakam. What is naraka? That which takes you to difficult situation. Narakam means that if you go by the Vyutpatti Artha, Srinivas, Naraka is not Adoloka, but a loka in your mind only. When you are driven to klesha, when man is driven to klesha, pida, yada purushaha pidam prati klesham prati choditaha bhavati, tarhi saha narake eva vartati. Understand? So if you go by, understand this by the Utpatti, etymology, Nrunati, narati, klesham nayati iti. Nrunati means nayati. It leads to what? Klesham. It leads to difficulty. It leads to suffering. Suffering is Naraka, Srinivas. And no suffering is heaven. That is it. You must have also learned where is Naraka and where is Swarga in your other classes. So that is the definition of here. Naraka Shabda, Nrunati Klesham Nayati iti Narakaha. Abhyasah avaseshah manye aham atra sthavayami. Shubham bhuyat.